Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Информаци ушкӑнӗсем ялсемпе хуласенче пурӑнакансемпе, предприятисемпе организацисенче ӗҫлекен халӑхпа тӗл пулчӗҫ, ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Паян сӳтсе явакан тӗп темӑсенчен пӗри Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи хушӑвӗсем еплерех пурнӑҫланнине тишкерӗҫ. Ҫураки ӗҫӗсем мӗнле пынине те, экологи субботникӗсене йӗркелессине, ял-хуласене, ҫул хӗррисене, масарсене хӑтлӑх кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫынсен харпӑр хӑй ыйтӑвӗсене те тимлерӗҫ.